Par un chemin obscur et solitaire, hanté seulement des anges mauvais, où une idole, au nom de nuit, debout, règne d'un trône noir, je n'ai atteint que récemment ces terres, depuis une tuile vague et lointaine, un ciel sauvage, étrange et qui s'étend, sublime, hors de l'espace, hors du temps. Des vallées sans fond, des flots sans limite, forêts de titans, cavernes et gouffres, et dont nul ne peut discerner les formes, tant la rosée y vient verser de pleurs. Des montagnes tombant toujours tout au fond de mers sans rivage, des mers inquiètes, déferlantes, qui n'aspirent qu'au ciel de feu, des lacs dont s'étendent sans fin les eaux solitaires et mortes, les eaux silencieuses, glacées, des neiges des lys qui s'inclinent. En ces lacs dont ainsi s'étendent les eaux solitaires et mortes, les eaux funèbres et glacées des neiges des lys qui s'inclinent, dans les montagnes, la rivière qui toujours murmure tout bas, dans les bois mornes, les marais, où gîtent lézards et crapauds, dans les lacs, les étangs lugubres où sont les goules. En chaque lieu, le plus impie, le plus noir de mélancolie, le voyageur rencontre, épouvanté, en leur linceul, souvenir du passé, des formes voilées qui tremblent, soupirent, en passant tout auprès de lui, drapés de blanc, amis depuis longtemps rendus par l'agonie, à la terre et au ciel. Et pour le cœur dont les mots sont légion, c'est une région de calme, de paix. Et pour l'esprit qui marche parmi l'ombre, c'est bien, oh, c'est bien un Eldorado. Mais le voyageur, cet homme qui passe, n'ose pas regarder vraiment. Ainsi, ses secrets jamais ne s'exposent au faible œil humain, s'il ne s'est fermé. Son roi le veut, lui qui a interdit que sur ce pays s'ouvrent les paupières. Et c'est ainsi que l'âme, en sa peine qui passe, ne le voit qu'à travers des vitres obscurcies. Par un chemin obscur et solitaire, hanté seulement des anges mauvais, où une idole, au nom de nuit, debout, règne d'un trône noir, errant, je ne suis rentré qu'il y a peu de cette lointaine et vague Thulé.